äpp võimaldab eristada Eestis kõige sagedamini esinevaid linde. Iga linnu kohta on toodud iseloomustav pilt, olulisem info ja mõned põnevad faktid. Rakendusega saab kuulata iga linnu omapärast laulu. Kaardilt on võimalik näha, kuhu linnud Eestis rändavad. Märkmetes saab pidada oma logiraamatut ning märkida, millist lindu, kus kohas ja millal nägid. Meeldivat kasutamist!